Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak pribadi Doktor Haji Amran Mahmud, MA, selaku Ketua Dewan Masjid Indonesia Kabupaten Wajo. Semoga Allah senantiasa memberikan keberkahan hidup pada beliau sekeluarga, sehingga perjalanan beliau senantiasa memberikan keberkahan, bukan hanya untuk diri beliau, tapi kepada masyarakat di Kabupaten Wajo. Yang kami muliakan Bapak Camat Kecamatan Tanasitolo beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak anggota DPRD Kabupaten Wajo yang sempat hadir bersama kita, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para asatiz dan asatizah, anak-anakku semua, dan seluruh hadirin dan hadirat. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu para imam dan petugas syara, terkhusus panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di Masjid Menara Apollo. Alhamdulillah, iya wenniewe tempat ini sangat istimewa karena yulle pasipulung tellu barakka. Nomor siddi, di bulan yang penuh keberkahan, karena di sini adalah bulan, iyana uleng ajajiangenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya kene tu berandai-andai, makkada bulan ini dikhususkan oleh Allah, itu sebenarnya Rabiul Awal itu istimewa. Nasaba Nabitta ditakdirkan lahir, walaupun Nabi itu dimasukkan nurnya ke dalam perut ibunya itu di bulan Rajab. Jadi sitongenna barakka'na iya ulengnge nasaba esso jajiangenna Nabitta. Mudah-mudahan paddoangetta maneng, nasaba iya onrongnge onrong mabbarakka to. Saya baca dalam satu risalah, makkada de natetto siddi masigi, seandainya de nengka namitti wae diona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab iyatu Nabitta, wettunna idio, sebelum beliau wafat, dia minta dimandikan dengan menggunakan air sumur Gars. Sehingga ketika beliau dimandikan dengan air sumur Gars, itu air mandinya tidak jatuh ke tanah. De nabuang no tanah, tapi matterui minre ro di langit. Nanti hujan pertama turun, kemudian air itu ikut mengikuti air hujan. Menurut risalah, kitab risalah yang saya baca, makkada ternyata sininna nonroi tetti wae diona Nabitta itu akan dibangun satu masjid yang kokoh dan dunia tidak akan kiamat kecuali semua tempat tetesan air mandi Rasulullah itu dibangun masjid. Iyanatu ampai masigi'e terkoneksi langsung sibawa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, barakka loppo, karena di bulan Maulid kita berada di dalam masjid sekaligus dalam peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka dua tellu aga-aga melo upasangengi. Nomoro siddi, makkada iyaro okko kehidupatta, dua aga-aga maladde iharapkan. Tania suruga sibawa neraka, dua aga-aga maladde iharapkan. Nomoro siddi, pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua syafaat pole ko Nabitta. Iya dua maladde iharapkan. Nasaba untuk masuk ke dalam surga, tania pahala kuncinna, tania. Tapi pammase sibawa syafaat. Na iya duae aga-aga, iya ko syafaat tabbage. Engka syafaatna korangnge, engka syafaatna tau panritae, engka syafaatna anak makkunraitta, ada juga syafaat Al-Quran. Alena onna tau malebbita, Bapak Ketua DRT mengatakan bahwa anak-anak kita itu menghafal Al-Quran. Syafaat Al-Quran sibawa syafaatna Nabitta itu beda. Syafaat ulama dengan syafaat Al-Quran itu beda. Iya ko syafaatna Korangnge najagai tauwe supaya de natama ranaka. Rasulullah akan berbolak-balik ke neraka, malai umma'na untuk membawa ke surga. Berarti iyaro syafaatna Nabitta dua memang to. Engka syafaat umum, engka syafaat khusus. Iya ko syafaat khusus, sebelum masuk neraka, newai memang ni. Iya ko syafaat umum, engka ni okko neraka, tapi Nabi berbolak-balik mengambil umatnya. Iya mi ko syafaatna Korangnge, Al-Quran memberi syafaat, najagai tauwe supaya de natama ranaka. Itu. Iya ko syafaat ulama, misalnya tau panrita, kita di Sengkang kan ada gurutta. Ada gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad. Pendiri As'adiyah. Itu ulama sekaligus waliullah. Itu bisa memberi syafaat ke murid-muridnya. Mega tau panritata ko Sengkang. Kenapa kita belajar ke ulama? Magi na tolo magguru ko tau panrita? Supaya kita kelak bisa mendapatkan syafaatnya. Kan makkiro. Apa iya ko amala'ta melo ipake marejjing-rejjing. Nomor siji makuttu-kuttuki makkasiwiang. Yang kedua, iyaro pakkasiwiangnge de to sedding napulla de. Jadi kita butuh bantuan. Bantuannya mega memang, banyak memang. Bisa melalui Rasulullah, bisa melalui Al-Quran. Tapi intinya pertolongannya dua, jalur pammase sibawa jalur syafaat. Nah, okko agamae tabbagi dua to. Engka jalur ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Iya ko ibadah wajib, jalurna tu pammase. Iya ko ibadah sunnah, kebanyakan jalur syafaat. Makanya semua rentetan ibadah itu tabbagi dua. Haji wajib, ada umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Magi nengka wajib engka sunnah, yang sunnah disandarkan ke Nabi, yang wajib disandarkan kepada Allah. Padahal dua-duanya yang pakkasiwiangnge pole ko manemmui Puang Allah Ta'ala. Tapi magi na Nabitta disandarkan ke Nabi, karena jalur itu tidak bisa meraih syafaatnya. Makanya upasengi jamaah sekalian, aja tacapai pakkasiwiang sunnah. Sholat sunnah duha, sholat tahajud, sholat ba'diyah dan qabliyah, aja tacapai ya, karena itu jalur syafaat. Aja takkeda sunnah mo, jangan. Dan hampir semua, de to wakkeda iya manenna, hampir semua ibadah fardu itu tidak disebut pahalanya. Hampir semua. Engka gappalanna puasa Ramadan. Coba, apa hadisnya tentang pahala puasa Ramadan itu? Kan degaga to, Puang Allah Ta'ala wala itu. Coba. Tapi kalau puasa sunnah, itu disebut. Sempajang subuh, engka ga haddese'na nigi-nigi massempajang subuh, lolongengngi appalang makkoe? Tidak ada. Yang ada sholat sunat subuh. Sempajang loro, tidak disebut. Yang disebut itu siapa yang berwudu di rumahnya kemudian berangkat ke masjid. Bukan sholatnya yang disebut. Tapi sholat sunnah duhur, itu disebut. Sempajang sunnah asarae, tapi sholat asar tidak disebut pahalanya. Magai? Nasaba jalur pahala, kalau pahala itu hitung-hitungan. Kalau pammase tidak hitung-hitungan. Nah, iya ibadah fardu dan diloki pammasewe, makanya tidak dihitung. Nasaba Puang Allah Ta'ala malengi otoritas. Iya ibadah sunnah ada. Nah. Tapi namo tu cara makkasiwiang maddupa-dupa to. Saya beberapa tahun yang lalu ketika ceramah di Sengkang ini, saya sering mengatakan begini, pokoknya idi mani bawang. Agi-agi meta pigau, yang penting deceng moi. Mangaji tauwe, assempajangi idi. Massikkiriki idi, ko depe tassempajang, assikkiriki. Iya pe ko de tulle massikkiri, mangajiki misalnya, atau idi mani bawang, yang penting deceng. Tapi lama kelamaan, saya mulai membaca kitab-kitab hadis dan bertanya ke beberapa ulama, upasipulungi hadis saya. Saya mencoba mengkaji. Lo pasipulungi hadis-hadis fadilah. Kemudian saya kumpulkan hadis-hadis yang berkaitan dengan waktu. Nappaka mala kesimpulan. Makkedai na macca tongeng tau panrita riolo. Magala i mabbaca, namaega nalolongeng. Banyak belajar. Nasaba depa nasiaga iya uruntu. Saya mulai memisahkan. Mega itu tau podang, iya ko massempajang sunat duha ki tapakkuye. Iya ko massempajang sunat rawatib ki tapakkuye. Iya ko meki mangaji okko wettunna. Iya ko meki massalawa okko wettunna. Saya sudah mulai bagi. Biasana de, makkeda mama, idi meni bawang. Meki mangaji, ngajiki, meki massalawa, salawaki, meki massempajang, assempajangi. Pokoknya yang penting deceng. Sekarang tidak. Saya mulai menemukan. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah itu menetapkan waktu dan hari-hari istimewa. Juga menetapkan ibadah-ibadah istimewa. Engka memang to. Walengi contoh sederhana. Iyako magalaki massalawa, makanja sako to massalawa, tapi engka ciddi wenni, usahakanni aja nakurang 100 salawatta. Ko wenni Juma'i, aja nakurang 100. Magai, nasaba makkeda memeng ti Nabitta, nigi-nigi massalawa lokko ria ko wenni Juma'i, maka salawatnya itu saya langsung menjawabnya. Langsung lettu okko iya, naseng Nabitta, tanpa melalui perantara malaikat. Jadi iya ko wenni Sining, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, malam Sabtu, malam Ahad, itu masih diantar oleh malaikat. Tapi khusus malam Jumat, kata Nabi, tidak. Itu langsung ke saya, kata Nabi. Makanya makkeda Nabitta, nigi-nigi massalawa lokko ria ka 100 ko wenni Juma'i, nalolongengi matu syafaat. Idi maniro bacai matu kega gangka istilahnya kega wettu, tapi salawat kaminang makanja e, Bu, kaminang sukku e, itu salawat Ibrahimiyah. Dena gaga salawat cau iya tu salawat Ibrahimiyah. Iyanatu salawat paling sukku, haddese'na Bukhari Muslim itu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Manessa haddese Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat kaminang sukku naseng Nabitta. Iyanaro tabaca, bahkan engka ri lalenna siddi penjelasan tau panrita ri kitta uruntu makkeda, nigi-nigi bacai akkatellu makkoling iya salawat e nappa millau doa, maka doanya akan diterima. Iya. Jadi salah satu cara doa mustajabah, baca salawat Ibrahimiyah akkatellu, nappa ki millau doa. Talai pengantar doa. Walaupun nanti ulama-ulama kita ada yang menghadirkan salawat-salawat istighosah, salawat Ismul Azam, banyak salawat Nuriz Zati, maka tu iya magala massalawat tasappa, maka tu salawat rupanna salawat. Termasuk salawat Tibbil Qulub. Saya sering membaca itu di ceramah, mengawali di ceramah, sebenarnya supaya jamaah itu hafal. Iya. Karena apalagi makkokkoe apa mega tau nakenna lasa makaleleang. Banyak penyakit lain-lain. Iya, bukan hanya penyakit medis. Mega rupanna lasa makkokkoe makaleleang. Termasuk virus banyak. Makanya upasengi baca salawat Tibbil Qulub. Iya ko tulle baca ka 100 esso, insya Allah. Iya makkeda tau panrita, iya ko engka tau engka lasanna itu bisa hilang penyakitnya. Illaui Nabitta na alena purai. Iya. Di Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya, baca ka 100, iya ko de tulle cica tudang. Tak 20 cidi waktu sempajang. Atau 20 kali setiap selesai sholat itu kan bisa selesai itu, bisa. Iya. Yang penting cukup 100. Ko tulle palebbi makanja sah. Iya, itu salawat. Fungsinya untuk kesehatan, tapi salawat. Iya. Nappa ni, de tu gaga ibadah, itu dua jalurnya, kecuali salawat. Iya ko massempajang, ciddimi jalurna, Puang Allah Ta'ala. Iya ko istighfar ki, ciddimi jalurna, Puang Allah Ta'ala. Itu dilapor ke Allah semua. Salat dilapor ke Allah. Mengaji ki, dilapor ke Allah. Itu semua malaikat melapor. Tapi iya ko salawat, lainni. Iya salawat dua jalurna. Ilapor lokko Puang Allah Ta'ala, nappa iwala langsung, dibalas oleh Allah langsung dengan malaikat. Kasiaga, aka 10. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," aka ciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi, aka 10. Tapi salawatna Puang Allah Ta'ala, tania Allahumma sholli, aga pale? Pammase. Jadi salawatna Puang lao ri atanna, pammase. Tapi salawatna atae lao ri Nabitta, paddoangeng. Na iya ko massalawaki lokko Nabitta, laiyantara lokko Puang Allah Ta'ala jolo, nawalai 10. Nappa malaikatna, kata malaikat, makanya innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Iyaro malaikae massalawati lokko ridi. Salawatna malaikae lokko ridi, tania to Allahumma salli. Aga pale? Illau addampengeng okko yolona Puang Allah Ta'ala. Jadi makkuye, iya ko massalawaki, namaseiki Puang Allah Ta'ala ka 10 pammase, padahal namo ciddimi salama toni. Yang kedua, nillau doangengngi malaikae supaya sininna dosa-dosata yaddampengi. Iyanatu nakkeda tau panrita pahakikie, iyaro salawa'e engkana istighfar ilalenna. Nasaba namo de muakkeda astagfirullah, na malaika'e na millau doangekko supaya dampagi dosamu. Kemudian, de na iyami ro bawang, kai lapor lokko na Puang Allah Ta'ala to, jalur naik. Yang kedua, jalur lokko Nabitta. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massalawa lokko ria, maka ada malaikat yang mengantar ke kuburanku. Dan ada malaikat yang menunggu dan melapor kepadaku. Magi na dua, magi na dua, Pak Bu. Engka lokko Nabitta ilaporo, engka to menre ko Puang Allah Ta'ala. Iya lari lokko na Puang Allah Ta'ala pammase, iya lari lokko Nabitta syafaat. Makanya iya tu tau massalawa, dua na lolongeng, sitongenna tellu. Lolongengi pammase, lolongeng tui paddoangeng addampengeng pole ri malaika'e, lolongeng tui syafaat pole ri Nabitta. Itu barakka'na salawat. Makanya makkeda bikini, de na gaga wedding tapau salawat na bawang. Lalenna 24 jam, bettuanna iya manna ro taganrusu. Ko de kata apa la liang salawat bawanna. Magai? Karena ini tadi. Cuma iyaro Nabitta dua nasuroangengi sitongenna. Bahkan di beberapa jalur riwayat itu kita memang diperintahkan dua hal. Yang pertama mengirimkan salam. Yang kedua mengirimkan salawat. Kedua tuh. Makanya makkedaki, "Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh." Makanya, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah." Itu salam, bukan salawat. Tapi yako makkedaki, "Allahumma sholli," berarti salawat. Dua tu parenta. Kiringengngi bere selleng, kiringeng toi salawat. Makanya biasa tu paccaramai aga naseng, "Mari kita mengirimkan salam dan salawat." Kan biasa begitu, toh? Pemenre maccarama, biasa protokol ya, makanya, "Mari kita mengirimkan salam dan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sholli." Padahal dua nasuroangngi, ciddi mi najama. Kan begitu. Iya toh? Kan dua nasuroangngi, mari kita mengirimkan salam dan salawat, tapi makkedani Allahumma sholli. Mestinya ko makkeda, mari kita mengirimkan salam dan salawat, makkeda jolo, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidi, assalamu alaika ya Aba Barruh, assalamu alaika ya Taha, assalamu alaika Yasin." Mestinya itu dulu. Makanya okko sempajang itu, ya dipake. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu jolo. Napa Allahumma shalli. Jadi dua hal yang berbeda ya. Aga bedana, Pak Bu? Kalau kita mau anukan. Kalau dalam kajian tasawuf, aga bedana bere sellengnge siba salawat? Yako salawat kan paddoangeng, yako bere selleng salam. Makkeda to pandita pahakikie, iyako meko sisumpung Nabitta kiringeng bere selleng. Kalau mau terkoneksi. Jadi makanya sebelum massalawaki, takiring iya bere selleng Nabitta. Biasa kan kabaca buka di mana toh? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Napa nabaca? Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina. Seperti itu. Termasuk ko meki matinro, tabere sellengi Nabitta. Tapi saya kasih ilmu lautan, ada itu ilmu lautan salawat. Itu disebutkan di dalam beberapa kitab-kitab hikmah, cuma jarang diamalkan. Biasa karena mungkin tidak tahu. Ada itu namanya ilmu lautan salawat, pekku yaseng, iya ko to pura nama doang, pura mana dibaca paddoangeng itu, pura mana dibaca paddoangeng sebelum tidur itu, terakhir tutup mata. Ditutup mata. Pada saat menutup mata, itu kita melihat diri kita di tengah lautan cahayanya Rasulullah. Iya. Jadi kita melihat seakan-akan di dalam cahaya. Kemudian ibere sellengi Nabitta, nappa ibaca salawat Jibril. Tapalamo salawat Jibril? Hah? Salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kemudian kita melihat diri kita itu di tengah lautan cahaya Rasulullah, tenggelam ke situ, masuk ke dalam nurnya. Kemudian baca terus sampai ingatan kita hilang. Iyanatu nakkeda tau pandita, okko ko ilalenna nurna Nabitta monro. Itu. Jarang orang pakai itu, Pak. Tapi makkeda tau pandita, ko engka tau pakai itu, de gaga olokolo, termasuk nyamuk itu tidak menggigit. Barakka'na tu, namo nato namo de to nasedding. Iya. Iya, pa engka tu tau nato namo de nasedding, engka tu tau nappa nakacui namo nasedding, sehingga terganggu. Jadi ada orang itu memang karena itu namo sitongenna massidekkaki. Ya ko natoki tau massidekkaki. Setiap darah yang dia hisap itu adalah sedekah. Cuma biasa nalasaiki. Kan begitu. Makanya berdoa supaya itu tidak menjadi penyakit, tapi kita bersedekah. Apa iya tu ko sellengnge, Pak? Makomi tu semua ujian. To? Yalengngi dalle ujian, ujian aga? Apakah kau bersyukur? Deni yalengngi dalle ujian, aga? Sabbarako ga? Magaretta lakkaitta ujian, tasukkuruki ga? Maja tappana lakkaitta ujian, sabbaraki. Semua ujian. Iya, engka punggawata paceceran. Punggawa paceceran itu ujian. Apakah kita mampu bersabar menghadapi? Iya, ko punggawata de napaceceran, apakah kita bersyukur terhadap itu? Jadi tuli siselleng itu. Madisingngi, berarti apakah kita bersyukur? Malasaki, apakah kita bersabar? Jadi perjalanan itu tidak ada yang tidak ada ujian. Pasti. Aja takkeda deni ujian, manyameng ya ujian maneng. Cuma mega mi tau lolos okko ujian narekko masussai. Tapi jarang orang lulus di ujian ketika diberi nikmat. Kada takkalupa te kelengi dalle. Iya. Tapi iya ko masussai nappa makkeda Allah Puang. Wah, nappai wah. Mapeddi pilakka nappa mangala ju Allah Puang. Padahal wettunna magala lupa bawang mi. Itu. Iya, kira begitu. Jadi ini semua ujian. Makanya kita ini, Pak, saya mengatakan kalau yang di dalam masjid ini masuk neraka, celaka betul. Apalagi panitia maulid kalau masuk neraka, wah, celaka itu. Magai, karena sebenarnya kita ini, Pak, macilaka tongeng mi, ko de to salama. Nabi itu sudah menutup semua jalur. Makanya Rasul itu mengatakan sebenarnya begini. Saya sering mengatakan, Rasulullah itu sudah pamit ke kita. Layolo ka tajekko. Seakan-akan begitu. Ketika dia minta, dia malaikat datang, kan ke malaikat pole. Degaga tau yale kesempatan wedding millau doang natambai umuru'na, kecuali Rasulullah. Tapi Nabi tidak minta. Coba. Dia pakapang ini, kan kata Nabi, Nabi Ibrahim tuh. Itu Nabi Ibrahim pura millau doang. Supaya tambai umuru'na, dipanjangkan umurnya. Kemudian engka to Nabi Musa, millau doang tu dipalampiri umuru'na. Tapi Allah tidak, de najawab. Kan wa kallamallahu Musa taklima. Sipabbicara langsung Nabi Musa atas Puang Allah Ta'ala. Nabi Musa nillau ke Puang Allah Ta'ala supaya Nabi Musa ipalampiri umuru'na. Allah tidak menjawab. De narespon Puang Allah Ta'ala. Tapi dia mengutus orang tua. Nabawangngi tau matoa lao bolana. Lettu iyaro tau matoae, laijamu ko Nabi Musa, laiyalengngi karoma. Nanre iyaro karomae, nakemai, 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 nappa si napassu. Apa caburu. Napatama si pema, nakemai, nakemai, caburu. Nassabari bebeng elona. Nite Nabi Musa naseng makko to matu ko matoa kae. Maknya iya tau matoae rewe Nabi Musa melono naseng aja napi pona malambi umurukku pare. Itu. Jadi Allah itu tidak menjawab doanya Nabi Musa, natahangi. Nita mani Nabi Musa ro tau matoae naseng makko aku malambi umurukku gangka matoa maulu de gaga. Namo yulle na to iya ro gaga na lebih lo doa pe bapuna naseng aja napi na pade ro malambi umurukku. Makanya karena takut. Jadi termasuk saya itu, Pak, malas berdoa minta umur panjang. Istilah, terus terang. Makanya aku tuh malolo na to mate. Iya. Nakenri bela lo di tamate. Iya. Magai nomor sidi dosa tidak mungkin banyak. Makanya kan nilau Nabitta supaya umurna umatna kaya maponco. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in kan? 60 tahun. Pak mitau Nabitta ya ko paboto ummaku na 100 taung umurna kan kita boto. Iya, ko de nassempajang na 300 taung umurna, beta pati calla. Iya. Namo pejabat camat 5 taung de nitolai, mete te paressa tu. Kepala desa dua periode, mete paressa. Yo bokong ka camat 30 mi napaja, de mete paressa. Iyana ro ditau Nabitta ro, ummakku malampe kamai umuruna na mete nama makkibua dosa na mete ladde. Iyana ro nakkeda, untuk umatku jangan panjang umurnya. Tapi nasaba maponco umuruna, engka lalenna mangillau bonus. Puang, nasaba umuruna ummakku maponco, palleppi-leppireng amala madecenna. Iyanatu na ipalleppi ke-10, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya. Nappa iya ko dosa, cidimi. Cidimi, iya ko makkibuai dosa, cidi na Puang. Tapi iya topa tacata, iko de na toba. Iya ko toba, itarubai mancaji deceng. Coba. Iya na kapang napake pejabat na korupsi. Ya korupsi itu. Iya. Begitu. Ya itu yang dia minta. Kemudian ada pinillau Nabitta. Rasulullah itu membalik untuk doa ketika ada orang bersedekah, Maka aku mohon kepadamu yang berdoa yang menerima. Dulu Nabi Isa, Nabi Musa umatnya, iya ko massidakkai, alena millau doang. Tapi untuk umatna Nabitta nabalik, iya millau doang to mattarima, aja ne to mabberewe. Aga targetna Nabitta, iya to mabberewe kemungkinannya bisa ria, wedding puji riale. Sehingga pahalanya bisa sia-sia. Tapi iya tau mattarimai passidakka, de' na mungkin na ria. Engka tau tarima passidakka ria? Tidak mungkin. Makanya disuruh berdoa. Ketika yang tidak ria berdoa, yang ria pun bisa mustajabah ketika dia mengaminkan. Coba Nabitta. Apa makanya iya tu ya massumbangnge. Millau doang, iya ko riai, tertahangi. Tapi iya tu ya mattarimai kan de' na mungkin ria. Iya ko alena millau doang dengan ikhlas, bisa diterima doanya, bisa diterima sedekahnya, gara-gara doanya orang-orang ikhlas. Nah, makanya ko engka gaga nalengi te, atterima aja, takkeda terima kasih. Illau doangengngi. Aga yaseng terima kasih, utarimai pabbereta, tania paddoangeng iya tu. Kan bahasa Indonesia, terima kasih. Terima berarti saya terima kasih pabbereta. Jadi saya terima pemberian, cocok ni wala memang sah. Doakan. Kapa tu tau micawa babi telingke? Iya. Jadi doakan. Ini meni bawang, ukur pada saat diberikan kita mau doakan atau dalam sholat kita doakan. Iya. Kemudian aga pi nillau Nabitta, permintaannya Rasulullah supaya bisa memberi syafaat. Makanya, kenri jalur syafaatna Nabitta, okkui sempajang tahajud e. Iya tu sempajang tahajud e, Pak, wajib okko Nabitta. Wajib dilakukan Rasulullah. Karena dia minta supaya bisa memberi syafaat. Karena berkat sholat tahajud yang wajib bagi Rasulullah itulah, sehingga di situ Allah memberikan keistimewaan kepada Nabi. Bisa memberi syafaat. Jadi, iya tu di umatna sunnah ni, tania wajib. Tania wajib. Di sunnah ni massempajang tahajud. Tapi kalau mau diangkat derajatnya, sholat tahajud. Tapi untuk Nabitta wajib, nasaba itu jalur syafaat dia. Iya. Kemudian, makkedaka onna ibagi ibadah. Itu gitu. Iya ko yolona loro. Assempajang sunat biasa itu saka kan empat rakaat sebelum duhur, empat rakaat sesudah duhur. Iya ko patang rakaat yolona loro, patang rakaat monrinna loro, sempajang sunat ijama, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka. Faqad harramal jasadi ilan nar. Tapi carana ijama, ada hadis lain. Lainni carana. Eppamo rakaatna, tapi igabung. Aja tapisai. Iya ko purai balloro tauwe, assempajang sunnaki patang rakaat langsung, aja ga tahiyatna. Tahiyat awal tidak ada, langsung empat. Baru salam. Makkedai Nabitta, siapa yang sholat seperti ini, maka itu sholatnya langsung dilapor, tidak menunggu. Sempajanna mo loro, sempajang sunna yolo rawatib mo, yolona loro, cuma caranya mengerjakan langsung empat, bukan dua-dua. Iya ko hadis secara umum, patang rakaat yolona, patang rakaat monrinna, itu diharamkan disentuh api neraka. Tapi iya ko meloki yaleng keistimewaan khusus, carana ijama yolona loroe langsung eppa, supaya iya sempajatta langsung dilapor. Itu tidak menunggu Senin Kamis. Itu kuncinya. Iya ko monrinna loroe ka dua. Dia langsung eppa, dua-dua ni. Dua rakaat satu salam. Tapi iya ko yulle male malampe makanja. 80 ayat nappa ki roko. Iya, 80 ayat minimal. Kalau bisa 100 ayat baru rukuk, itu bagus. 100 ayat, 80 bisa. Iya. Roko ki baca subhana rabbiyal azim, pegaiwi 21. Ka 21 atau 30. Nappa ki tokkong. Sujud ki matu subhana rabbiyal a'la, pegaiwi toi. Bisa 21, bisa 30, bisa 40. Setiap sujud, metta jaji metta malampe ayatna, metta rokokna, metta sujudna. Makkedai Nabitta, ada di kitab Imam Ghazali itu. Itu hadis. Siapa yang sholat seperti itu sesudah sholat duhur, maka 70.000 malaikat menjadi makmum di belakangnya. 70.000 malaikat mancaji makmum okko monrinna. Dan inilah malaikat yang siang malam memohon ampun di hadapan Allah supaya orang itu diampuni dosa-dosanya dan dirahmati oleh Allah. Nah, iya. Tapi maraji-raji ka malampe-lampe to. Apa madde mana pengurus masigi. Jadi ditemani monro. Makanya Nabi itu tegur sahabatnya supaya sholatnya di rumah, sholat sunat. Eko sempajang sunat ki monrinna loroe tabawani lo bolata. Iya, idi okkoe kantoro e majjama, tatini lo kantoro e. Akibuaki onrong massempajang okkoro sajena misalnya onrong ta majjama. Bisa bawa ke kantor. La taj'alu buyutakum maqabira, naseng Nabitta, aja pancajiki buru longi bolam. Onroi massempajang. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Quran wassalam. Iya. Jadi, okko ki bolata. Nabi itu tegur sahabatnya yang semua sholat sunat di masjid, ditegur. Bawa sebagian ke rumah. Iya. Jadi, ero sure, tino bolata, aja nako mana masigi. Pada dia tu sempajang, aja nabbere jamaah mana. Sempajang tahajud mabbere jamaah toni, sempajang duha mabbere jamaah toni, sempajang toba mabbere jamaah toni, aja nabbere jamaah mana. Mesti ada sholat kita tidak diatur. Nikmati rukuknya, nikmati sujudnya. Apa iya ko macio ki okko imangnge, maderri de pada lettu tokko ni imangnge. Iya, aja na kesempatan parenta-renta ki. Ah, itu makanya ada sholat sunnah, kecuali sholat fardu memang. Lebih baiknya, harusnya sebenarnya memang. Nabi itu bahkan pernah minta disedekahi berjamaah. Iya. Jadi makkiro, sempajang sunnah. Pada mi sempajang sunnah duha. Iya duha, ko talai pammula wettu. Pas tama, jam 6 lewat 7 menit, sekarang waktu syuruk. Tambah 25 menit atau 30 menit, berarti kurang 15 menit, jam 10, jam 7 lah. Ya, atau setengahna 7 liwat. Assempajang sunna duhani dua rakaat. Pammula wettu. Pas tama duha, tapajami dua rakaat. Dua na, aja leppa. Dua saja. Panguppuna ayat kursi ke 10 rakaat pertama, qul huwallahu ke 10 rakaat kedua. Makkeda Nabitta, ini hadis dari Anas bin Malik, itu hadis marfu. Hadis marfu itu langsung disandarkan ke Nabi, bukan ke sahabat. Rasulullah menjanjikan, siapa yang sholat demikian, maka pasti itu tau iya masih hukum Allah Ta'ala. Itu kunci. Tapi carana dikerjakan dua rakaat di awal. Tette 8 pi matu, nappa tatambai. Tajama si dua rakaat atau enam rakaat atau meki bawa loko ucappana jam-jam 10 baru kerjakan enam rakaat, itu menjadi sholat sunnah awwabin. Ya, sempajang ya, pada-pada duha. Makanya wedding itu pada-pada massempajang sunnah duha, tapi de napada appalangi lolongengnge karena tata cara pelaksanaannya yang berbeda. Iya. Jadi itu nakkeda to panrita, pada-pada mabbaca, pada-pada massempajang, tapi de napada lolongengnge karena memang ada. Ya, biasa maka jama bawang. Agi-agi, pokoknya madduha, adduhaki. Tapi ternyata ketika membaca hadis, ternyata ada beberapa hadis yang memang dikhususkan. Iya. Jadi, di tulle we, ko tulle ya. Kan ada sholat sunat syuruk toh. Tapi tidak bisa dibawa ke rumah itu, harus di masjid. Sempajang sunat isyraq itu harus di masjid. Mega tau makkeda sholat sunat syuruk itu, Ustaz, kan anu, sempajang sunat duha di awal waktu, itu bukan. Bukan sholat sunat duha di awal waktu. Karena sholat sunat duha awal waktu beda panguppuna siba syuruk kan. Iya ko duha di awal waktu ayat kursi siba al-ikhlas. Iya ko syuruk wa duha sibawa alam nasrah. Sisala. Yang kedua, gunana beda to. Iya sempajang sunat duha dua rakaat ri pammula wettu, namaseki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunat syuruk, pada ko loki umrah sibawa Nabitta katellu. De napada, paddoangenna duha, ya Allahumma duha, duha wa bahaba. Iya ko paddoangenna sempajang sunat syuruk, cahaya. Sisala. Kemudian iya ko sempajang sunat duha, wedding ijama ko bola, iya ko syuruk tidak bisa. Ita memang to, iya nengka ustaz makkeda iya, makkeda iya tadi ya. Nah, de betul pada. Kan begitu. Iya ni ko makkeda ki pada-pada sempajang ijama di waktu pagi cocok ni. Tidak salah. Tapi kalau melihat fadilah, kemudian melihat hadis-hadis memang tidak sama. Iya. Jadi, pada miro meneliti upa-upa. Di sini banyak pondok-pondok pesantren tahfiz berkat usahanya Bapak Doktor Haji Amran Mahmud. Saya sampaikan begini. Iya ko meloki yaleng keistimewaan. Ini melo ni sijang jolo-jolo. Iya ko meloki yaleng keistimewaan. Deni bawaki loko siratal mustaqim. De toni bawaki loko mizan timbangangnge. Okko mopi mahsyar ni jempuki. Dari kebangkitan dibawa ke mahsyar. Okko pada mahsyar ijempuki, nappa ibawaki lokko ro makanja. Meloki ga lokko ro dena ni paressai. Dena tasilada matajeng. Nappai mallala lokko pada mahsyar ni jempu. Itu hadis. Saya dapatkan kemarin, tanya langsung ke gurutta untuk mengkonfirmasi hadisnya. Dia mengatakan hadis ini hadis sahih. Ah, makanya upasangi, meloki ga, dena ni paressaki, deta metta matajeng. Engka te loko pada mahsyar ipasipulung, manappaki mallala loko pada mahsyar, le jempu ni idi ko malaikat, dibawaki loko ro makanja. Itu ada orang seperti itu. Bagaimana caranya? Itu orang yang sedekah. Itu caranya massedekah, di dalam hadis itu disebutkan. Dia tidak tahu siapa yang disedekahi. Dan dia juga yang disedekahi itu tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tullega. Iyaro tau tasidakkai, de nissengngi makkeda idi sidakkai. Iyaro tau tasidakkai, de to nissengngi makkeda, de to tissengngi makkeda iya sidakkai. Makkeda marejjing, de, ada caranya. Laoki okko pesantrengnge, accenneki, panti asuhan, pesantren, pondok-pondok tahfiz, accenneki sappa, tatanai di gurunna. Aja nana tatanai, gurunna. Engkaga anak-anak okkoe de namampu. Pakkere miskin atau anak yatim, yako makkeda engka, tapodanni. Aja mupodangnga asenna, aja tona mupitangnga taunna. Tapi aja to mupodangngi iyaro nanae makkeda iya bantu. Iya pawajarangi pakkamajana makkapala gangka selesai. De tissengngi makkeda niga tabantu, de to nissengngi makkeda niga bantuka. Iyana tau naseng Nabitta okko mopi padang mahsyar dijemput. Bukan juga orang kaya, yang penting orang mau. Iya. Yoko cesa caleg e tu napasipulu tauwe nappa nasumbang. Iparessa iya tu, de dijemput. Paressa. Iya. Tapi alhamdulillah, kan dia sudah melakukan kebaikan. Engkana, tapi paressa. Iya ko ceki paressa, iya rona kapake. Dan itu hadis. Jaji tau isumbangnge de nissengngi makkeda niga sumbangngi, tau massumbangnge pun de nissengngi makkeda tau isumbangnge pun tidak tahu siapa yang bersedekah ke dia. Jaji namo siruntuki ko pallawangengnge de toni nisseng makkeda iya biasa bantu iya. Namo berhasil de toni nisseng, apa de metto nengka nirita taunna. Namo asenna de toni nisseng. Tapi kita yang bantu, iyanatu tau matu isappa okko sahabatna ko padang mahsyar. Makkeda kegi la yanu, engka na okko masibaki malala sipatu rupu samana tempat tadeng. Makkeda malaikat, "Jangan kau cari, Allah yang menyuruh kami menjemputnya. Dia sudah berada di tempat yang sangat mulia." Nah, jadi aku caki paressa netta iyaro tapake. Iya. Itu kuncinya, Pak. Dan itu hadis. Iya. Ko de tulle iyaro, ko de tulle, mega mopa yawana. Iya ko massumbangi, talengngi goncing onro dita tauwe kadang-kadang. Oni mala. Iya toro. Kanja mato iyaro. Iya. Misalnya kata melo sumbang tapi yalengngi goncing onro dita atau pin ATM, ente. Ni mala. Gitu. Tapi marejji. Kamu stasi ni tau to. Pak tuli makaraki ya berapa campur. Gitu. Tapi itu agak dibawa nih. Iya nak kalimat anre. Iya. Jadi sedekahnya rahasia dan juga yang menerima dirahasiakan. Itu luar biasa itu, Pak. Itu amalan yang langka orang kerjakan. Iya. Pak, mega sumbangan makkokkoe kita mana toh? Iya. Tapi carilah yang jalur khusus. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, saya tambah sedikit. Iyaro Nabitta, pammasena, aga sana, syafaatna, lokko umma'na, mappammulai okko laleng kuburu, bahkan orang sakarat itu Nabi bisa datang. Jadi nappai sakaratul maut, Nabi sudah bisa datang. Di alam kubur itu Nabi bisa datang. Nanti di mizan, makanya engka tu tau makkeda Nabitta, iya makkatenniwi limanna, tama suruga. Kega iya, yang membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tujuh kali. Itu Nabitta makkeda, iya makkatenniwi limanna. Saya akan menariknya masuk ke dalam surga. Iya to tu paddoangeng ibaca narekko meloki yaleng ketenangan hati. Ketenangan kalbu. Pura dimasussa pappeneddingnge tabaca itu. Pamakkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Laiwarrungangi hawa pole suruga, masuk ke kalbunya, sehingga dia merasa tentram. Iya. Engka tu tau maderri tuli masussa pappeneddinna, kalau itu jaga genreku. Itu jaga tau yo, si salah aja tuli beda tenang pappenedding itu. Ah, itu suruh baca itu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ya ko de nulle, de napala iya inna a'taina tabaca. Iya, inna a'taina. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Iya benar tabaca. Iya miko meloki yaleng kemuliaan-kemuliaan bersama anak-anak kita, ndak usah khawatir, maga anakku engka moga jamanna ro matu, maga sikolana anakku, ndak usah pikirkan. Satu amalan jangan tinggalkan. Jangan kurang 100 Al-Insyirah kita baca sehari semalam. Iya ko de tona kurang angka 100 tabaca surah Al-Insyirah, ndak usah khawatir dengan anak-anak kita. Itu Allah yang menjamin. Ndak usah khawatir. Iya. Semua Al-Insyirah toh? Alam Nasrah. Iya. Iya, saya dijazahkan oleh ulama itu untuk mengamalkan itu luar biasa itu, Pak. Al-Insyirah. Seorang pemimpin juga harus mengamalkan itu. Iya, surah Al-Insyirah. Surah ini adalah hadiah yang diberikan kepada Rasulullah. Siapa yang mengamalkan surah ini tidak akan dijatuhkan. Bagaimanapun caranya orang ingin menjatuhkan seseorang, Allah akan selalu mengangkat derajatnya. Iya. Ya, jangan khawatir, aga je rona jama anakku, massikola anakku, kamu ga jaman, ndak usah khawatir. Selesaikan saja surah Al-Insyirah ini. 100 dalam sehari, jangan kurang. Insya Allah dibimbing langsung itu. Jama-jamangnge sappa i wijatta. Aja terus saja. Dan itu tidak akan menjadi sampah masyarakat. Amalkan saja itu. Iya. Tulle moto. Yang penting dia takna Al-Insyirah, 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 Al-Insyirah. Namo asisa buku makiro. Gitu. Jadi baca. Cuma ada ulama, yang meminta kalau ditutup itu diulang tiga kali. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, alladzi anqadha dhahrak, wa rafa'na laka dzikrak, wa rafa'na laka dzikrak, wa rafa'na laka dzikrak. Itu diulang tiga kali. Baru penutupnya, wa ila rabbika farghab, fa iza faraghta fansab, wa ila rabbika. Ya, akhirnya ya. Masalah. Ya, betul. Itu ditutup tiga kali. Jadi, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Jadi itu diulang tiga kali. Iya. Saya pernah ajarkan itu tahun lalu yang memegang perut. Iya. Jadi lima atau tak dipakai diletakkan di perut sebelah kiri. Kemudian baca Al-Insyirah tiga kali, surah Al-Ikhlas tiga kali. Baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Aga gunana? Iya, ko engka sussa yoloi, salasai memang itu natolak. Iya. Jadi tidak ada yang kesusahan. Apa yang diurus itu dimudahkan. Iya. Jadi itu yang dipakai. Engka anu anak kena jam, insya Allah ada pekerjaan kita itu insya Allah dimudahkan. Semua itu, Bu, utang-utang itu dimudahkan. Itu dirutinkan saja. Itu dari Syekh Said Al-Maliki itu mengajarkan itu. Itu bukan dalam hadis, tapi itu disebutkan oleh para ahli-ahli hikmah untuk diamalkan. Makanya saya wasiatkan anak-anak kita ajarkan itu. Iya. Kan mega motu amalan, Bu, tergantung kita. Cuma yang paling kuat itu, kalau surah-surah pendek, yang paling kuat itu dua itu. Termasuk Al-Insyirah, yang kedua surah Al-Kautsar. Kalau ayat-ayat tertentu, dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Kayak baca ro, atau memang tinro to, baca Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Bahkan ada yang ambil dari Amanar Rasul itu. Itu dipakai itu supaya tidak diganggu jin. Kalau dia dapat apa lagi, bisa pakai ayat kursi. Kalau dia dapat ayat kursi, bisa pakai basmalah setiap ujung jari. Kalau dia dapat lagi, dia tulis bismillah, bismillah, bismillah. Dia tulis, ambil yang simpelnya. Nasaba namo tu bismillah ki, mana dia tahu ganggu ki. Karena dia tidak masuk, dia mengganggu di sekitar kita. Ada itu yang supaya tidak disentuh. Saya dapat itu di ilmu hikmah, dipakai namanya Umar. Masukkan jari telunjuk di langit-langit, tulis namanya Umar bin Khattab pakai bahasa Arab. Itu tidak akan diganggu jin hingga pagi. Ya, ko engka anak maderri kerra tengah benni, tapatawai lima, tapajallo, tatauki okko watakkalena. Dari pusatnya itu bisa juga dari kepalanya. Tulis Umar bin Khattab. Itu tidak diganggu jin sampai pagi. Itu saking ditakutinya jin itu. Saya sering melakukan itu ketika sudah baca, kemudian masih ada gangguan. Saya kadang tulis itu. Tapi tanya spidol lah, ini yang dipakai. Ya, ku spidol macorek mana itu lilin. Iya, itu caranya supaya tidak diganggu jin yang berkeliaran itu. Jangan tinggalkan salawat kepada baginda Rasulullah. Minimal 100 kita baca sallallahu ala Muhammad setiap selesai sholat fardu. Itu yang disebut dengan salawat Jibril atau salawat Nur Muhammad. Minimal 100. Makanya kalau sudah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34, bisa kasih istighfar 40, la ilaha illallah 40, baru salawat Jibril, pakai Allahumma salli sallallahu ala Muhammad 100 kali, baru kita berdoa. Rutinkan itu, insya Allah mata batin kita itu diperkuat. Ya, ko engka masalah, nappai maccanri lakkaitta, tissa memang dikira salah sih. Anak-anak kita itu tidak akan membohongi. Kenapa? Karena bisa ditahu. Itu nurnya salawat Nur Muhammad itu luar biasa. Akhirul kalam, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Aghithna sari'an bi izzatillah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabb khaliq kulli syai. Rabbullahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma maghfiratuka awsi'u min dzunubana wa rahmatuka arja indana min amalina. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, ya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.